Nyob zoo rau cov niam cov txiv cov pog cov yawg cov kwv cov tij cov muam txhua leej txhua tus na yog. Hnub no kuv yuav los hais txog ntawm uas peb cov Hmoob na yog. Peb cov Hmoob ces ib yam li peb muaj lub nyiaj txiag ces peb tsis txhob muab rau lawv yoom yooj yim thiab na cov kwv tij na yog. Kuv pom nej cov, nej xa xa nyiaj los rau lawv yoom tej ces kuv tsis hais txog ntawm nej na, tab sis kuv hais txog ntawm uas peb cov Hmoob ces nej mloog kuv cov lus no tas ces nej yuav nkag siab kuv thiab kuv xav tias nej yuav yoom nej lub nyiaj txiag mus kom muaj nuj nqis thiab nej yuav yoom kom hais tias raws li txoj kev ncaj kev ncees raws li peb lub zog uas peb nrhiav tau lub nyiaj txiag los na yog. Yog tias nej mloog kuv cov lus no tas ces nej nkag siab thiab nej lub siab xav ib yam li kuv cov lus no ces nej comment tuaj rau kuv, es kuv thiaj li paub hais tias yuav teb li cas rau nej na yog. Peb ua neej nyob ces yog tias peb yuav muab nyiaj rau lwm tus na yog, ces peb yuav tsum saib, peb yuav tsum saib peb niam peb txiv, saib peb kwv peb tij, saib peb nkauj peb muam, saib peb pog peb yawg, seb lawv puas muaj nyiaj lawm tau. Yog hais tias peb yuav xa nyiaj mus rau ib tug yoom, tsis yog peb niam peb txiv, tsis yog peb kwv peb tij, tsis yog peb nkauj muam nraug nus, tab sis peb xa nyiaj mus rau lawv yoom, qhov ntawd yog ib qho zoo kawg. Tab sis yog tias peb niam peb txiv tseem txom nyem, los yog peb niam peb txiv muaj nyiaj los tshuav peb nkauj peb muam, peb kwv peb tij, peb muam phauj nkauj muam nraug nus tseem txom txom nyem, tseem ntshaw lub nyiaj txiag no ces peb tsis txhob xa nyiaj mus rau lawv yoom na cov kwv tij. Yog peb muaj lub nyiaj txiag ces peb kav tsij muab rau peb cov muam phauj nkauj muam, lawv cov nus, cov txiv ntxawm, cov muam phauj txhua leej txhua tus. Uas thaum peb muab rau lawv tas lawm, thaum ntawd lawv muaj nyiaj lawm, lawv tsis paub nyiaj, lawv tsis paub yoom nyiaj mus qhov twg, peb los peb muaj nyiaj ntau ntau peb tsis paub yoom nyiaj mus qhov twg lawm. Thaum ntawd peb mam li muab, peb mam li xa mus rau luag tej qhua yoom na cov kwv tij. Tsis txhob xav hais tias peb muaj ib lub nyiaj txiag es peb muaj muaj plhus, es peb niam peb txiv tseem niaj hnub mus tiv tshav tiv nag, peb nkauj peb muam, peb tej nus, peb tej muam phauj, peb tej txiv ntxawm niam ntxawm tseem mus ua zog, tseem mus tiv tshav tiv nag, tseem mus khawb teb khawb qoob, ua me tes me taw tej tawg pleb tas los peb tseem muab tsis tau rau lawv. Peb muaj ib me ntsis nyiaj xwb los peb muaj muaj plhus peb tseem xa mus rau lwm tus yoom. Qhov ntawd nws yog ib qhov uas txhaum loj tshaj plaws na lawm cov kwv tij. Txawm hais tias peb muab tsis tau, txawm hais tias peb tsis muab nyiaj rau lawv yoom, cov neeg txom nyem ntawd yoom, los yeej tseem muaj ib tug hlub lawv. Yog li ntawd peb hlub lawm kuj yog ib qhov zoo tshaj plaws. Tab sis kuv xav hais tias tshuav peb niam peb txiv, tshuav peb nkauj muam nraug nus tseem txom txom nyem, ces peb yuav tsum tau muab rau lawv. Txog thaum ntawd lawv muaj lawm, lawv muaj vaj muaj tsev nyob, muaj kwv muaj zaub muaj mov noj lawm, thaum ntawd lawv tsis txom nyem lawm. Thaum ntawd peb mam li muab xa nyiaj mus rau cov neeg uas txom nyem. Peb xa nyiaj mus rau lawv ib yam li uas peb xa nyiaj mus rau cov neeg txom nyem, zoo ib yam li uas peb xa ib lub noob txiv mus rau lawv cog, es txog lwm hnub tag paj txi txiv es peb thiaj tau noj. Ces qhov ntawd kuv tham li ntawd xyov nej puas nkag siab thiab. Zoo ib yam li yus muab ib qho nyiaj rau lawv lawm, lawv yuav muaj ib lub, lub ntuj yuav foom ib lub koob hmoov rau peb, rau peb cov me nyuam lwm tiam, lawv yuav ua tau noj. Zoo ib yam li peb muab nyiaj rau lawv, ces tsuas yog peb muab ib lub noob txiv mus cog rau hauv qhov av. Txog thaum ntawd lub noob txiv no nws tawg paj txi txiv tuaj ces peb yeej tau noj. Qhov ntawd ces nws yog ib qho uas kev zoo tshaj plaws. Tab sis yog tias thaum peb yuav pab lawv no ces peb yuav tsum pab peb nkauj peb muam, peb pab peb kwv peb tij, txiv pem txiv ntxawm, pog yawg, cov kwv tij neej tsa. Thaum ntawd cov kwv tij neej tsa, peb cov kwv tij muam phauj nkauj muam nraug nus, thaum ntawd lawv nplua nuj lawv muaj nyiaj lawm, thaum ntawd peb tsis paub yoom nyiaj mus qhov twg, peb nyiaj los muaj ntau lawm, thaum ntawd peb mam li xa mus rau tias luag tej qhua yoom na cov kwv tij. Cov lus kuv hais no tej zaum ntshai nej yuav tsis nkag siab kuv thiab los yog nej xav hais tias tej zaum ntshai kuv muaj muaj khib es kuv thiaj hais li ntawd, tab sis kuv tus neeg kuv tsis khib na cov kwv tij. Kuv tus neeg kuv tsis muaj khib. Kuv ua neej nyob kuv tsis tau mus cem luag tej zaum. Yog hais tias nej tuaj noog txog hauv kuv lub zos, muaj ib tug neeg ntxub kuv thiab muaj ib tug neeg hais tias kuv tus no dag noj dag haus no ces kuv tuag qhov muag tsis qi na cov kwv tij, ua rau nej paub li ntawd. Nej saib kuv lam yog ib tug neeg niaj hnub mus ua zog ho tiv tshav tiv nag, niaj hnub tiv tshav tiv nag, lub neej txom nyem kawg. Tab sis vim yog kuv raug kev txom nyem ntau dhau los lawm kuv thiaj li paub cov kev nyuaj siab ntawd cov kwv tij. Puag thaum ub kuv lub neej yeej txom nyem heev li, ces los yog muaj ib cov neeg ho yam txom nyem dua yus thiab ces yus ho muaj nyiaj yus ho muab rau lawv, yus ho muab rau lawv thiab lawv tuaj thov yus ces yus ho muab rau lawv thiab no na yog. Tab sis los txog hnub no kuv mam paub hais tias yus niam yus txiv twb txom txom nyem, twb tsis los ib qho zaub ib qho ntsev noj, ib qho qab los tsis tau noj, tab sis yus muaj nyiaj ua cas yus ho tsis pab yus niam yus txiv? Es muaj ib nyuag tug neeg txom nyem dua yus me ntsis xwb los yus niam muaj nyiaj lauj zog nyiaj kiag rau lawv. Kuv xav txog ces kuv tu siab kawg cov kwv tij. Yus niam yus txiv yug tau yus los, kuv xav hais tias yus pab yus niam yus txiv ces yeej yuav tsis txhaum cov kwv tij na. Peb ua neej nyob yog tias thaum peb yuav pab nyiaj rau lwm tus, ces peb yuav tsum saib peb cov niam cov txiv, saib peb niam peb txiv, peb pog peb yawg seb lawv puas muaj noj, lawv puas muaj zoo hnav. Peb niam peb txiv tsis tau muaj ib cev ris tsho zoo hnav, ib nkawm khau zoo hnav, tsis tau muaj ib diav zaub qab, ib diav nqaij noj, ib diav mov zoo kom noj. Tab sis peb tseem mus pab lwm tus, peb tseem muaj lub siab peb dawb peb mus pab lwm tus. Qhov peb mus pab lwm tus no, qhov uas peb mus pab lwm tus uas peb lub tsev tseem puas pluag tab sis peb tsis tau pab peb lub tsev es peb tseem mus pab lwm tus nraum sab nraud. Qhov uas peb mus pab sab nraud ces kuv xav tias yog peb muaj muaj plhus es peb mus pab xwb, tsis yog tias peb pab ntawm peb lub siab, tsis yog tias peb ntsia nws txom nyem es peb pab. Ua cas peb niam peb txiv txom nyem peb ho tsis pab, tab sis peb ntsia ib nyuag tug nraud txom nyem tshaj peb me ntsis xwb los peb niam pab. Kuv xav li ntawd yog ib qhov uas txhaum kev cai kawg nkaus thiab cov kwv tij. Peb ua tib neeg nyob na, kuv xav hais tias tsuas yog tus neeg txom nyem thiaj paub txoj kev txom nyem na cov kwv tij. Thiab kuv yuav hais txog ntawm uas cov neeg cem cem neeg tawm tawm tsam sib sib ceg nyob rau saum YouTube na yom. Mus muab luag tej cem ub rau cem no na yom. Cov ntawd yog tias nej tseem mus txhawb nqa, nej mus txhawb nqa cov neeg ntawd, ces tsuav li os nej nqa mov mus rau rab dev noj ne cov kwv tij. Tsuav li os nej nqa mov mus rau rab dev noj es rab dev thiaj muaj zog es rab dev thiaj li tsem tsem na cov kwv tij. Yog thaum nej tsis mus txhawb nqa, ib yam li nej tsis muab mov rau rab dev noj lawm, thaum ntawd rab dev yuav tsis muaj zog. Thaum ntawd rab dev yuav tsis tom nej, es nej yuav mus ua dab tsi los yooj yim dua na cov kwv tij. Tab sis nej sib mus txhawb nqa rab dev, nej sib nqa mov mus pub rau rab dev noj ces rab dev muaj muaj zog ces rab dev thiaj tuaj tom tom nej na cov kwv tij na. Hais li rau nej paub li ntawd. Peb ua neej nyob, ces tus uas zoo zoo nrog peb tsis yog peb kwv peb tij, tus ntawd ces nws yuav xav dab tsi ntawm peb lub siab ces nws thiaj nrog peb zoo na cov kwv tij na. Tus uas nws zoo zoo nrog peb tab sis tsis yog peb niam peb txiv, tsis yog peb kwv peb tij, tsis yog peb nkauj peb muam, tsis yog peb pog peb yawg, cov ntawd ces yog cov uas lawv yuav noj peb ib yam dab tsi es lawv thiaj txhob txwm ua zoo zoo rau peb na cov kwv tij na, peb yuav tsum ceev faj na. Kuv yeej paub txog cov kev ntawd na yog. Tsis yog peb kwv peb tij ces tsis muaj ib tug yuav los lees peb ua peb kwv peb tij na cov kwv tij. Yuav tsis los lees peb ib yam dab tsi na. Nej yeej pom cov neeg uas zoo zoo nrog nej, nws tau dab tsi ntawm nej, nws thiaj li ua zoo rau nej na cov kwv tij. Yog hais tias nws tsis tau ib yam dab tsi ntawm nej, es nws tuaj ua zoo zoo rau nej, ces tus ntawd txawm yuav tua nyuj tua npua noj los kuv yeej kam tua rau noj na cov kwv tij na. Tab sis nej yeej pom nyob rau saum YouTube los yog nyob rau hauv qab ntuj no, nej yeej pom hais tias tus neeg zoo, nws tsis yog zoo tag nrho ne cov kwv tij. Ua neej nyob na, ua neej nyob tus neeg zoo nws tsis yog zoo tag nrho na. Tus neeg zoo los yeej muaj neeg phem, txawm nws zoo tag nrho los yeej muaj ib qho phem na cov kwv tij na. Ib yam li kuv tham lub piv txwv na yom, ib yam li nej zoo nrog kuv, kuv zoo nrog nej tab sis kuv tsis yog nej kwv nej tij, ces kuv yuav noj nej ib yam haum dab tsi, los yog kuv pom nej muaj ib txoj hauj lwm zoo ua lawm ces kuv txhob txwm nrog nej zoo zoo kom nej qhia nej txoj hauj lwm ntawd rau kuv es kuv nrog nej ua xwb. Qhov tseeb tiag kuv dhau lawm tod lawm kuv yuav hais phem nej. Ib yam li nej xa nyiaj los rau kuv yoom no ces thaum nej xa rau kuv yoom mas kuv nrog nej tham zoo li kuv niam kuv txiv, kuv saib nej zoo tshaj kuv niam kuv txiv, kuv saib nej zoo tshaj kuv pog kuv yawg, kuv saib nej zoo tshaj kuv kwv kuv tij. Tab sis thaum nej xa nyiaj rau kuv yoom tas lawm, thaum nej tsis xa rau kuv lawm, thaum ntawd ces kuv yuav hais tias cov niag ntsej muag no ruam ua luaj. Ua cas muaj nyiaj tsis paub yoom es yuav xa los rau yus yoom, ua cas yuav ruam ua luaj. no na, lawv yuav hais li rau nej na cov kwv tij na. Lawv tsis hais rau nej lub ntsej muag tab sis lawv yuav hais rau lawv kwv lawv tij li ntawd na cov kwv tij. Nej yuav tsum nkag siab li ntawd thiab. Yog li ntawd nej muaj lub nyiaj txiag, nej kav tsij muab rau nej niam nej txiv, muab rau nej kwv nej tij, muab rau nej tej me tub me nyuam, kom txhawb nqa nej tej me tub me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv kom ntse tshaj qhov no mus ntxiv. Los yog nej me tub me nyuam tseem ntshaw luag tej tsheb, ntshaw luag tej tsev zoo, ntshaw luag tej poj niam zoo, ces nej yuav muab nyiaj rau kom nws mus tham hluas nkauj, los muab nyiaj rau nws mus kom nws mus yuav tau tsheb zoo kom nrog luag tej cav, kom muab nyiaj rau luag kom luag mus tau lwm ntau lwm lub teb chaws. Yog tias nej muaj nyiaj nej yoom tsis tas no ces kuv xav tias nej muab nyiaj, nej muab nej cov nyiaj rau nej cov me tub me nyuam kom lawv mus kawm ntaub kawm ntawv nraum lwm lub teb chaws kom mus thoob ntuj, kom yog ib qhov uas zoo tshaj plaws rau tias peb cov Hmoob na. Qhov uas nej pab cov neeg txom nyem ces kuv tsis hais, tab sis yog nej pab los rau cov neeg uas txawj txawj ntse uas txawj txawj hais lus, ib yam li nej yeej pom saum YouTube cov neeg uas txawj txawj hais lus txawj txawj cem neeg uas nej tseem xa nyiaj los rau, ces cov ntawd yog ib cov uas kuv xav hais tias nej txhaum kev loj heev lawm cov kwv tij. Nej xa nyiaj los rau cov neeg ntawd ces nej yuav tsum xa los rau cov neeg uas nws txawj txawj xav, txawj txawj qhuab ntuas, hais kom yog tsis txhob mus cem lwm tus no na. Ces qhov no ces thiaj yog ib qhov uas tsis tsim nyog nej yuav xa nyiaj los rau Yoom cov kwv tij na. Nej puas paub hais tias peb Hmoob Nyab Laj no tsis tau muaj ib tug tias yuav xa nyiaj mus rau lwm tus Yoom na cov kwv tij na. Hais li rau nej paub, sawv daws paub. Vim hais tias tom peb cov Hmoob Nyab Laj no ces kuv hais rau nej paub na yom, tsis yog kuv hais tag nrho peb cov Hmoob Nyab Laj na. Hais li no ces yuav mob siab coob tug thiab, tab sis kuv hais txog ntawm uas peb ib txhia Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj no na yom. Kuv yog Hmoob nyob Nyab Laj ces kuv hais peb cov Hmoob Nyab Laj xwb, kuv yuav tsis hais nraum nej. Peb cov Hmoob Nyab Laj no yog ib lub teb chaws uas nrhiav nyiaj khwv tshaj plaws na cov kwv tij. Yog ib lub teb chaws uas nrhiav nyiaj khwv kawg nkaus. Yog li ntawd peb ntshaw lub nyiaj txiag kawg nkaus, nyob ntawm kuv los kuv yeej ntshaw lub nyiaj txiag na cov kwv tij. Kuv yeej xav kom muaj ib tug pab kuv kom kuv muaj lub nyiaj txiag, kom kuv nplua nuj, kom kuv pab kuv niam kuv txiv, kuv pab kuv kwv kuv tij, kuv pab kuv nkauj muam kom muaj ib yam luag tej thiab. Tab sis tu siab kawg nkaus uas kuv yug los lub neej txom nyem dhau lawm, kuv yuav pab tsis tau cov niam cov txiv, yog pab tsis tau yus cov kwv tij kom tsheej neeg. Yog li ntawd kuv thiaj li hais rau nej paub hais tias peb cov Hmoob Nyab Laj nyob rau sab Nyab Laj no yog ib co, nej yeej pom lawm, peb cov Hmoob nyob Nyab Laj no ces nyob puag pem tej roob, nyob puag pem tej toj siab xwb, ib lo lus Nyab Laj los yeej tsis paub hais li thiab na cov kwv tij. Ib lo lus Nyab Laj los yeej tsis paub tham, yeej tsis paub hais, yog ib haiv neeg Hmoob nyob Nyab Laj no ces yog ib haiv neeg Hmoob uas txom nyem kawg nkaus na cov kwv tij na. Yog li ntawd kuv thiaj li hais tias peb cov Hmoob Nyab Laj nws ntshaw lub nyiaj txiag kawg nkaus, tab sis lub siab los kuj phem kawg nkaus thiab na cov kwv tij. Yog thaum lawv yuav yuav nej lub nyiaj txiag, ces lawv nrog nej tham zoo kawg nkaus. Lawv nrog nej tham zoo kawg nkaus, lawv saib nej zoo yam li lawv niam lawv txiv, saib nej zoo yam li uas lawv kwv lawv tij, saib nej zoo yam li uas ib lub ntuj hab thiab ib daim av. Tab sis qhov tseeb tiag nej tsis tau paub txog na cov kwv tij. Peb ua neej nyob, yog thaum peb muaj nyiaj lawm tes ces leej twg los yeej yuav zoo nrog peb, nej thwm xav xwb mas, nej sim xav xwb mas. Thaum peb muaj nyiaj lawm ces tsis hais txog twg yom, tsis hais leej twg los yeej yuav tuaj nrog peb nyob ces yeej yuav tau tag nrho tib si. Thaum peb muaj nyiaj lawm ces thaum ntawd leej twg los kuj xav peb na cov kwv tij na. Tsis hais tus hluas nkauj tus laus tus hluas tus mos, thaum peb muaj nyiaj lawm ces thaum ntawd lawv yeej yuav nyiam peb xwb xwb. Tab sis yog tias thaum peb sawv daws pluag pluag tsis muaj dab tsi, tsis muaj diav mov noj, tsis muaj cev khaub ncaws hnav, tsis muaj nkawm khau zoo nrog luag tej rau, tsis muaj lub tsheb zoo nrog luag tej cav, os tus ntawd nws tseem muaj peev xwm tuaj nrog yus nyob nrog yus ua hauv paus mus nto ntsis. Tus neeg uas pab yus thaum yus lub neej tseem pluag pluag, ces tus ntawd tuaj pab yus ces tus ntawd thiaj yog ib tug neeg zoo na cov kwv tij na. Uas thaum yus nplua nplua nuj lawm ces thiaj li tuaj nrog yus tham zoo zoo, ces tus ntawd yog ib tug neeg uas lim hiam, thiab yog ib tug neeg uas tuaj qhuab ntxias yus nyiaj xwb cov kwv tij na. Yog li ntawd peb yuav tsum ceev faj cov neeg ntawd thiab yom. Qhov kuv hais no ces yog kuv hais ntawm kuv lub hlwb hau los tseeb tiag na, nyob ntawm kuv ces kuv lub siab xav li ntawd na cov kwv tij na. Kuv yog ib tug neeg uas tham dag kawg nkaus, tab sis qhov tseeb ces kuv yuav tsum tham tseeb rau nej thiab, vim hais tias kuv paub hais tias, kuv paub lawm hais tias kuv tshooj YouTube no yeej muaj ib cov neeg uas laus tshaj kuv, nws laus tshaj kuv, nws yug tau kuv los lawm, Yog li ntawd kuv tham kuv yuav tsum tham qhov tseeb, yuav tsum tham qhov kom muaj tseeb, es luag tej laus luag tej thiaj yuav ntseeg yus. Luag tej laus luag tej yug tau yus los lawm, yog tias yus tham tsis yog ces luag yuav hais yus. Thaum luag hais yus lawm, yus mus lwv luag ces yog tsis zoo, vim hais tias yus twb yog ib tug tham tsis yog lawm ces luag tej thiaj tuaj hais yus, ces qhov ntawd yog ib qho uas muaj tseeb. Peb ua neej nyob na, peb ua neej nyob tsis tas tias yuav sib cav sib ceg cov kwv tij. Los ib ntus no kuv pom peb cov Hmoob sib ceg nyob rau saum YouTube ntau heev lawm. Yog li ntawd kuv kuj los hais txog ntawm uas peb cov Hmoob sib cav sib ceg nyob rau saum YouTube na yom. Cov neeg uas sib cav sib ceg tsis hais cov laus cov hluas, cov neeg ntawd yeej yog ib cov neeg uas txom txom nyem ib yam li kuv no na cov kwv tij na. Cov neeg uas sib cav sib ceg nyob rau saum YouTube ces yeej yog ib cov neeg uas txom txom nyem ib yam li kuv no xwb, yeej tsis nplua nuj. Yog tias peb muaj muaj nyiaj ces peb tsis tas tias yuav mus sib cav sib ceg nyob rau saum YouTube na cov kwv tij. Nej puas nkag siab kuv cov lus kuv hais no thiab? Yog tias peb muaj muaj nyiaj yoom ces tsis tas tias peb yuav mus sib cav sib ceg ua luag tej ntxub peb ua tus dab tsi ne cov kwv tij. Cov neeg uas sib cav sib ceg nyob rau saum YouTube ces tsuas yog cov neeg txom txom nyem, tsis muaj dab tsi ua, hauj lwm los tsis muaj. Kuj tsis yog txom nyem tag nrho tab sis nws kuj yog ib cov neeg uas nws kuj muaj ib txhia feem coob ces yog cov neeg txom nyem xwb no cov kwv tij na. Nej pom cov neeg uas sib cav sib ceg nyob rau saum YouTube, feem coob ces yog cov neeg txom nyem xwb. Uas cov neeg uas ua movie uas loj loj yav tas dhau los nej yeej pom pom, ces cov ntawd kuv tsis hais na, cov ntawd yeej yog ib cov neeg uas nplua nuj muaj nyiaj lawm, cov ntawd kuv tsis hais. Tab sis cov nyuag uas niaj hnub sib cav sib ceg ib yam li kuv zaum cov vos nrog nej hais lus li no ces cov neeg ntawd yog cov neeg txom txom nyem na cov kwv tij na, tsis yog cov neeg nplua nuj na. Nej yuav tsum nkag siab li ntawd thiab. Kuv yuav los ntsib nej li no xwb, vim hais tias hais ntau los tsam nej tsis nkag siab thiab. Thiab kuv thov kom nej nkag siab kuv cov lus no thiab na cov kwv tij na. Thov kom nej tsis txhob xav li cas rau kuv thiab. Kuv hais no kuv tsis tuav leej twg npe, kuv tsuas yog qhia kom nej sawv daws paub hais tias peb yoom lub nyiaj txiag, yoom kom ncaj kom ncees. Thaum peb muaj lub nyiaj txiag ces peb yoom mus qhov twg los kuj tau. Tab sis nej sim saib ib tug neeg zoo li kuv xwb mas, nej muaj lub nyiaj txiag nej xa mus rau lawv yoom, tab sis nej pab tsis tau nej niam nej txiv. Tab sis nej twb muab xa mus rau lawv yoom, luag tej qhua yoom, tsis yog nej kwv nej tij los nej muab xa mus rau lawv yoom. Ces qhov ntawd yog ib qhov uas nyuaj siab kawg nkaus. Nej sim xav ib tug neeg txom nyem li kuv no saib mas, ib tug neeg txom txom nyem nyob zoo ib yam li kuv no na yom. Xav xav nrhiav lub nyiaj kawg tab sis nrhiav tsis tau. Tab sis nej twb muaj txoj hmoo lawm, nej yug los nej muaj txoj hmoo kawg nkaus, lub ntuj muab txoj hmoo zoo thiab muab txoj sia zoo, muab lub hlwb hau zoo rau nej. Nej nrhiav tau lub nyiaj txiag, nej tsis tsim nyog yuav mus pab lawv cov neeg uas tsis yog nej kwv nej tij no cov kwv tij. Nej pab ces kuj pab thiab, qhov ntawd qhov kuv hais nej pab ces kuv tsis yog txwv kom nej tsis txhob pab, nej kuj pab. Nej yim pab los yim zoo, tab sis nej yuav tsum pab nej niam nej txiv, pab nej kwv nej tij kom nej kwv nej tij nplua nuj tso. Thaum nej kwv nej tij nej nkauj muam nraug nus, nej txiv pem txiv ntxawm nej nplua nuj tas lawm, yog li ntawd thaum ntawd nej mam li mus pab cov qhua na cov kwv tij na. Thov kom nej nkag siab rau kuv thiab. Yog cov niam cov txiv, cov txiv ntxawm, cov uas nej hlob kuv, nej yug tau kuv los, nej hnov kuv cov lus no thov kom nej nkag siab rau kuv thiab na. Ua tsaug ntau rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws, thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Ua tsaug ntau.